Cicak jadi hewan yang dibenci Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Sebuah kisah, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang bersembunyi di Gua Tsur, tiba-tiba terdengar suara cicak besar yang menarik perhatian kaum Quraisy untuk masuk ke dalam gua tersebut. Untung saja niatan cicak tersebut tidak terlaksana, sebab diselamatkan oleh jaring laba-laba. Dari Abu Hurairah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang membunuh cicak sekali pukul, maka dituliskan baginya pahala 100 kebaikan, dan barang siapa memukulnya lagi, maka baginya pahala yang kurang dari pahala pertama, dan barang siapa yang memukulnya lagi, maka baginya pahala lebih kurang dari yang kedua. Hadits riwayat Muslim.